Nanku uvimba kusasa nje. Umba ushaqisa amathe ingaphephezeli izithu zipheke ezophula intshukumo ngesantya esiphezulu umfokancwane ezulwini. Unobangela wezontshukumo unobalisa bathi umfokancwane nomfokadube bakwempana ngelithi umfokadube utyala intsango egadini yakancwane. Iziphathamandla zeli zithi umfokankomfa udikiwe kumakanqa isonka semihla ngemihla ezulwini ucela irama. Asive ngempukane eziluhlaza ubebengumfundisi waseZiyoni eMpuma Koloni ubanjiwe ngamagosa endlela. Isantya ebejikeleza ngaso singaphezu komlinganiselo. Owasetyhini oneminyaka eqikeleleka kuma-38 ubhaqwe ezibhilabhila ngebhanana kulo mhlaba ongezantsi. Abesilisa ababini babhaqwe bexhuthaxhuthana ngomhluzi wamanqina ngale ntsasa yanamhlanje. Kwezemidlalo iRoyal AM ibhuqise iKaizer Chiefs ngamanqaku 4-1. Ndingusamkele Kayise weendaba zeThukela Entertainment, ndiseGcuwa.